Hnub no peb txhom laib ntses ntau kawg li na, cov ntses no txhom zoo yim kawg nkaus li na. Txua tes nkaus na, yeej tsis txhom dab tsi li na. Txhom ntawm tus dej me me na. Peb txhom tus dej na. Cov no twb cov uas txhom ntses keej keej xwb na. Hauv no los ntau npaum no na, ho sab tom no los ntau npaum na. Ntses liab tsag ntses liab tu. Ib co pam mooj xwb. Ib tsoom phooj ywg na, lub xyoo no kuj muaj kab mob corona thiab tsis pom qab mus nrhiav noj kiag li. Leej twg saib pom hauv no nqa mus noj na. Nyuam qhuav pais thiab twb noj lawm. Pab no txhom ntses hnub no tshaib plab kawg li na. Nws vos qab zeb txhom laib ib tug daj daj ntawd thiab na, tus no thiab na. Txhom ib hnub no tshaib plab kawg nkaus li lawm. Tam no kuj ke tseev ntses ke noj nqaij ntses li na. Nqaij ntses no noj yooj yim xwb, coj mus ci kiag ces tuaj ces noj xwb na. Ib tsoom phooj ywg na, txhom ntses ib hnub no kuj sab kawg nkaus tab kuj tau ntses ntau kawg thiab. Cov no yog cov twb phais tag na. Tej pas laj ua tsawv kuv tej tus nab. Nyuam qhuav tsaug tuag, tab sis mas tais, nws yeej txhav txhav ntawd. Tej tus ntses kub no loj tas li. Tsis loj ntau yeej loj me thiab. Tej tus qhov pov tod. Siav xwb, tau noj xwb. Koj tsis thaij duab yog? Mus thaij, mus thaij rau koj. Thaij tseem no li. Kam tsis kam los xav kiag. Ib tsoom phooj ywg na, kuv coj peb los saib txhom ntses hnub no, txhom tau cov no kuv coj peb los saib li no xwb na. Kuv coj peb los saib no xwb. Leej twg txaus siab noj ntses ces nqa mus noj na. Xyoo no muaj mob kawg nkaus thiab, muaj kab mob COVID-19 no los thaiv sawv daws kev tsis tau kev mus nrwb noj nrwb haus kiag li lawm. Leej twg tsis muaj noj muaj haus fi hauv siab hauv ntsws tuaj mus rau sawv daws noj na.